Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Mlaka Maliro akuyambisa mpingo atatuluka ku United Christian Gathering, ECG, mpingo womwe mtsogoleri wake ndi a Shepherd Bushiri, komwe iyeyu anali m'busa. Mlaka Maliro wanena kuti ali ndi malingaliro woyambisa mpingo wake chaka chinochi chikamatha. Iyeyu amayankhula izi pakutha pakuyimba kwake komwe anakayimba ku Sibeko Lodge mboma la Nsanje sabata yathayi mothandizana ndi Mapale Band. Mlaka anathokoza a Shepherd Bushiri kamba komuthandiza ndi kumukuza mu moyo wake wauzimu pa nthawi yomwe anali m'busa wa ECG The Jesus Nation m'mayiko monga a Botswana, Eswatini komanso dziko la South Africa. Panopa akuti kamba kakuthandizidwa kwake ndi a Shepherd Bushiri, Mlaka tsopano anakula muuzimu ndipo ndi wokonzeka kuyima payekha ndi kuyamba mpingo wake, moti panopa ali kalikiliki kupemphera kwa Mulungu wake kuti amuthandizire kukhazikitsa mpingowu komanso kupeza dzina lake la mpingowu, popeza pali mawu ena kuchichewa omwe amanena kuti umayenera kusesa kaye mnyumba mwako usanakasese panja. Mlaka Maliro akuti malingaliro ake ndi woyamba kukhazikitsa mpingowu mdziko muno, ndipo mtsogolomo adzatha kudzaukuza mpingowu nkukakhazikitsanso m'mayiko ena, koma likulu lake lidzakhala kunoko ku Malawi komwe ndi kumudzi kwake. Kumwambo wamayimbidwe womwe anapita ku Nsanjeko kunalinso woyimba wina wotchedwa J Manga komanso gulu la Green World Band lomwe linayamba kuyimba iyeyo asanayambe. Iwowa anayimba nyimbo monga Dimingu ya Joseph Tembo, Composition ya Driemo, Chinafuna Mbale ya gulu la Lucky Stars ndi ina ya Ndizasangalala ya Rashley, kufikira nthawi ya 11 koloko usiku pomwe anasiyira bwaloli gulu la Mapale Band. Iwowa anayimba mpaka pakati pa usiku pomwe kunabwera Mlaka Maliro atavala zovala zoyera zokhazokha. Atafika sanachedwe koma kusangalatsa anthu onse omwe anayenda maulendo ataliatali kuti adzamuone akuyimba, ndipo anayamba kuyimba nyimbo ya Maloto, kenako Achangamuka, Nkhanga Zaona, Vinyo, Nditengedwa, Kama Ndidusadusa komanso kuyimba nyimbo za oyimba ena. Mlaka anamaliza kuyimbako nthawi ya 2:30 kumbanda kucha. Poyankhula atamaliza kuyimbako, Mlaka Maliro anathokoza anthu onse omukonda omwe anabwera ambiri kudzaonerera mayimbidwe ake, ndipo anapepesa kwa anthu onsewa kamba koyamba kuyimba kwake mochedwa, popeza anati kuthimathima kwa magetsi ndikomwe kunamupangitsa iyeyo. Mlaka Maliro anati anali wodabwa kuti anthu anachoka m'madera monga Mautarara, Mauruhumbara, Villanova omwe ndi a mdziko la Mozambique, ndipo ena anachoka ku Nchalo, Ngabu ndi Bangula kudzangomuonetsera iyeyo chikondi kamba ka nyimbo zake. Kotero iyeyo anatinso ndi wokondwa kwambiri ndipo akuganiza kuti akuyenera kubweranso popeza anthuwa anamuonetsera chikondi. Kumbali yake, mkulu yemwe amayendetsa ntchito za Simbeko Lodge, Akodo Mbesa, anathokoza Mlaka Maliro kamba kobwera atamuyitana, ndipo anati mkuluyo ndi munthu wodzichepetsa kwambiri.